Керстаг цуьнах бала цхьа а пайда бац. Керстагах бала пайда бац я дуьненахь, я эхарт дийнахь. Керстаг ван дуьнен чохь цуьнах гӀо хӀума бен хьан ца долу цуьнга. Цо олуш долу къамел боьха ду, пайда боцуш ду, оьзда доцуш ду, тӀаккха Аллахах гена воккхуш, ялсаманан гена воккхуш, жоьжахатан герга вуьгуш, Аллахьан оьгӀазлан герга вуьгуш хуьлу цо до къамел, цо кховдадо куьг, цо боккху ког. Даиманна диканах гена воккхуш, вочун герга вуьгуш до керстаго деш долу къамел, иштта цо боккхуш болу ког. Аьлчи даиман шеца бода бохьуш хуьлу иза. Даиман шеца бода хуьлу цуьнгахь, даиман шегахь беркат доцуш хуьлу иза. Амма бусалба стаг даиман миччанахь валахь шегахь беркат долуш, шегахь серло йолуш, шегахь нур долуш хуьлу иза. Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «Ва джаӀалани мубаракан айна ма кунту». Ша миччанахь хилча а, ша шен Дала хилийтина беркате боху Ӏийсас, Ӏалайхиссалам. Беркате. Башхо яц хьо цӀахь валахь, арахь валахь, чохь валахь, кхечу махкахь валахь, хуьлийла хьо латтана тӀехь, хи тӀехь, стигалахь, хьо даиман хьайгара беркат хьадолуш, хьайгара олуш дошан диканиг бен ца олахь, хьехар до ахь, хьехам бо ахь, нах нисбо ахь. Я хьайн ала хӀумма а дацахь, таппа олий Ӏад Ӏа хьо. Амма гӀониг ца дуьйцахь, хьашт доцург ца дуьйцахь, питане хӀума ца дуьйцахь. Эцу кепара боккху ког беркате хуьлу хьан. Аьлчи динна, бусалбачу нахана пайде дерг, диканиг дерг до ахь, дикаче воьду хьо, дикаче кховду хьо, диканиг дуьйцахь, дикачун ойла йо ахь. Кхин дан хӀумма а дацахь, ойла йо ахь. Муха диканиг дийр дара те аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма-аллара: «Ман раа минкум ал-мункара фалюгаййирху биядихь». Мила валахь шена цхьа вон хӀума гича, Дала магийтина доцуш долу хӀума гича, цо иза хуьйцийла шен куьйгаца. Аьлчи ша миччанахь валахь беркате хуьлийла иза, бусалба динна а, бусалбачу нахана а вониг дӀадоккхуш, беркате хуьлийла иза. «Фа ин лам ястатиъ», нагахь санна шен куьйгаца цуьнга и хийца ца лахь, «фа билисанихь», маттаца хуьйцийла цо иза. Аьлчи хьехар дина, хьехам бина, хӀара мегар дац, хӀара нийса дац, хӀара иштта дона, вуьшта дона аьлла, хьехар дойла цо. «Фа ин лам ястатиъ», и дийца цуьнан аьтто бацахь, масала, кхерам бу цунна, вуьйр ву, чувуллур ву, цхьа доккха зехьа ду цунна, «фа бикъалбихь». Дагца мукъанен и вон хӀума ма доьзийла цунна. Аьлчи цу вон хӀуманах гена волийла иза. Мила валахь, Аллахьан цхьаъ нисвала ахь, цо цуьнан кийра шорбо боху Дала ша, цуьнан кийра шорбо ислам дин. И муха хуьлу? Цуьнан даган чу атта ийман догӀийта. И муха хуьлу? Дала хӀара боху хьоьга, элчано хӀара боху хьоьга, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлча, цо и атта тӀелоцу. Сан Дала и бахахь, ас тӀелоцу-кх. Со муьтӀахь хуьлу. Олу шен, цунна эхь ца хета, цунна хала ца хета, тӀаккха наха хӀун эр ду, тӀаккха наха иштта а лелла, юха вуьшта и ма эр ду суна, нах соьх нийса кхетар бац, и ца олу цо. Дала и бахахь, сайна хала далахь, ас и тӀелоцу. Олий, шегахь долу вониг дӀадоккху цо, шена хала далахь, ша лело дезаш долу нийсаниг, диканиг тӀелоцу цо. ТӀаккха и Дала ша кийра атта бо цунна бо, аьлча даган атта до боху ша Дала цунна, бакъдерг тӀелаца. Таханлерчу дийнахь вайна уллехь, вайца кхиъна, вайца кхиъна, вай урамера, вай юьртара, вай тайпанара, шен доьзалера а нах карор бу хьуна муртад дине, муртаде бевлла, дин чуьра арабевлла, керста нахана бохкабелла, керста нахана белабелла, керста нахана вежарий, накъостий хилла, гӀарчӀ аьлла дӀахӀиттина, шайн дин дӀатесина. АллахӀан хьукмаш дӀатесина, шарӀ дӀатесина, амма керстанехан тӀагӀут дӀахӀотто гӀерташ къахьоьгуш, керста нахана улле дӀа а хӀиттина дукха нах карор бу хьуна. Церан дан хӀума дац АллахӀ Дала уьш галбаьхна хилча. Амма нийсо царна евза, царна хаьа шаьш нийса доций. Амма эцу шайн нийсонан, нийса ца хилар тӀехь, нийса ца бала гӀерташ чӀагӀло уьш эцу шайн тилар тӀехь, Дала кхин чӀагӀбо уьш, ара ца бовлуьйту уьш. ФирӀавнан шен боьха Ӏамал муха хазйина, иштта хазйо Дала царна шайн боьха Ӏамал. Цундела и керст, и муртад нах, и мунафикъ нах, и керст нах хьайна мацаза го, АллахӀан хастам бе, цӀа далахь хьо царах ца хиларна. Амма хьо царах валахь, АллахӀега доӀа деха, доӀа де хьо царах дӀаваккха, дӀахадаве алий. ХӀунда аьлча хьо иштта мел ву, хьуна даиман гуттаренна хинниг жоьжахате ю. Хьо сийсаз хир волуш ву дуьнен чохь, эхарт дийнахь. Иза чӀогӀа доккха ирча хӀума ду. Цундела дин чуьра ара волуш долу и къинош, уьш таханлерчу дийнахь вайна дукха хууш ду, дукха девзаш ду. Уьш ду ширк, керстаналла. Таханлерчу дийнахь къаьсттина гӀардевлла керстаналлаш ду, царах муьлш ду? АллахӀ воцчун кхечун хьукам дӀахӀоттар, харжар, циге вахар. Эс кепара таханлерчу дийнахь даккхий хьукам, даккхий керстаналлаш хӀун ду? Керстанахьана гӀо дар. Вайн къомехь къаьсттина ду иза. Шаьш бусалба ду бохуш, тӀаккха шаьш бусалба далахь, шаьш дӀахӀоттош къахьега дезаш дерг иза шарӀ дара, иза ислам дара, цара гӀо дан дезаш дерг бусалба нахана дара, амма цара хӀун до? Цара чу веана волу керста стагана гӀо до. Керста стаго шеца чу деана долу и боьха церан хьукам, церан тӀагӀут дӀахӀоттадо, хӀара вай хаьржина бохуш. Керстанийн я бусалба нехан, я цхьаьллиг цхьаьна бакъо яц цӀа далахь а, АллахӀан шарӀ дӀа а даьккхина, кхин шарӀ харжа, хӀотто. И массара а хӀоттийнехь, церан бакъо яц, АллахӀан шарӀ ду массанхьа а хила дезаш дерг. Муьлхха хӀума тӀеӀоттача, муьлхха хӀума тӀеӀоттаделча, иза АллахӀан шарӀций хӀотто дезаш ду, АллахӀан шарӀций литта дезаш ду, къасто дезаш ду. ХӀокху аяташа гойтуш дерг хӀун ду аьлча, бусалбий, керстий цхьатера ца хилар. Муртад, бусалбий цхьатера ца хилар. Мунафикъ, бусалбий цхьатера ца хилар. Керста некъаш дуккха а ду, бусалба некъ цхьаъ бен бац. Ткъа амма АллахӀах кхера а белла, цхьаболу муртад нах санна, я бохка а ца луш, я тила ца луш, дуьненахь Ӏеха а ца луш, гӀарч аьлла чекхбевлла болу, АллахӀан Ӏазабах кхера а белла, гӀарч аьлла чекхбевлла болу и ийман диллина болу нах, шаьш баллалц, уьш эхарт дийнахь лакхахь хир ма бу царел. Лакхарчу тӀегӀан тӀехь хир ма бу, сийлахь хир ма бу. «والله يرزق من يشاء بغير حساب». Цу кепара АллахӀа шена луъучу кепара агӀорра хьесап доцуш рицкъ ма ло ийман диллина болчу нахана. Аьлча эхарт дийнахь. Царна ша тоьлларг диканиг рицкъ лур ма ду боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, цу хӀумаша хӀуъа дичи, хьо вохка ма лолахь, хьо Ӏеха ма лолахь боху Дала. «يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا». Цу тилабелла болчу нахана, цу керста нахана, цу муртад нахана, цу мунафикъ нахана, цу шайтӀано хьоьху, цу шайтӀано хьоьху, хӀара делаш, иштта хилалаш, вуьшта хилалаш бохуш, вон хӀума хьоьху царна. Хьан тӀаккха хӀара хӀума дахь хӀокхахь аьтто хир бу хьуна, хӀара хӀума дахь даржа хьалавер ву хьуна хьо, хӀара хӀума дахь хьан бахам оккхул хир бу хьуна, хӀара хӀума дахь хьан цӀе хьалаер ю хьуна, хьан сий хир ду хьуна бохуш. «وما يعدهم الشيطان إلا غرورا». Амма цу шайтӀано царна мел хьоьхуш дерг эрна хӀума ма ду, пуьта ма бу, ямартло ма ю, тешнабехк ма бу боху шайтӀано. ХӀунда аьлча цуьнан дарж дӀадер ду, цуьнан бахам дӀабер бу. Цу нахана юкъахь шен ду бохуш моьттуш хилла долу сий охьадер ду. Дала ша и чу тухур ву боху. ФирӀавн санна, ХӀаман санна, Къарун санна, Абу ЖахӀл санна ша уьш чу тухур бу боху Дала. Ша уьш хӀаллакбийр бу, церан сий дӀадойур ду. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. «وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس». ШайтӀо аьлла керста нахе, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал уьш балош, уьш айина догӀуш хилла иза, элчанна дуьхьал даьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀамехь. Амма вукху хьавара Дала маликаш дахкийтина, шайна хьалха даьлла Жабраил долуш. Амма хӀара иблис адамийн суьртехь догӀуш хилла. ТӀаккха юха а цунна Жабраил гина, Ӏалайхиссалам. Цо дуьхьал ала ма аьллера иза, дило вай царах лета а, вай я уьш эшор бу, уьш охьахьокхур бу аьлла. Юха а шена и гича, ша шу лулахой, накъост, доттагӀой хир ду шуна, боху цо. فلما تراءتا, юха а и шиъ вовше гича, и ши тоба. Хьо керстанаш хьабаьхкина, бусалбанаш хьабаьхкина. Кхарна хьалха даьлла Жабраил хилла, Ӏалайхиссалам, маликашций. ХӀокхарна хьалха даьлла иблис ду. نكص على عقبيه. Иза букъ тоьхна дерг дӀадахана и иблис. إني أرى ما لا ترون. Шена шуна ца гуш дерг гу, аьлла цо. Шена Жабраил ду, Ӏалайхиссалам, гуш дерг хилла цунна. Цу кепара уьш тесна дӀадахана иза. Дала и стенна далош ду? Дала керста нахана, мунафикъ нахана, муртад нахана далош ду иза. Аьлча шайтӀано хьоьхуш ду шуна аша еш йолу и боьха Ӏамалш е бохуш. Амма цу шайтӀано шу тосур ду шуна и меттахь цо и дӀатасарх тера. Ма Ӏехало цунах, ма тилало. Шаьш лелош йолу боьха Ӏамалшах тоба де, духадовла, совца, боху Дала. Цу хенахь эцу иблисо уьш дӀатасарх тера, тахана шу цо дӀатосур ду шуна. Шу ша волче схьадогӀур ду шуна, шу ша схьа а лоцур ду шуна, боху Дала. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна.